Danke fürs Kommen. Vielen Dank, Carsten Kredel. Ich freue mich auch sehr, hier zu sein mit Molly Arthurton. Eigentlich bleibt mir gar nichts mehr zu sagen. Ich kann jetzt aufstehen und gehen, weil es wurde schon so viel über das Buch gesagt und so fantastisch ist. Ich begrüße Sie auch ganz herzlich an diesem wunderbaren Abend. Welcome, Molly, in Berlin, which is really great because you became a mother only 2 months ago and you're already here. So, how does it feel like? Sie ist gerade Mutter geworden, ich verrate es jetzt einfach mal, vor 2 Monaten und ich frage mich, wie sich das anfühlt, wenn man als so frisch gebackene Mutter dann gleich so weit entfernt ist, so far away from your baby. So, strange feeling? It's a strange feeling, but I also, I look forward to, I'll have a full sleep tonight, which will be really nice. Have wine on the train tomorrow, so there are some things that will be a little nice. But jet lag, Yeah, so but jet who lag. knows? Ja, es ist schon seltsam, aber sie freut sich natürlich einmal durchzuschlafen nach 1 Woche, naja, Jetlag, man weiß nicht. Aber die Vorstellung und die Hoffnung, dass es so ist, die ist natürlich verlockend. Einige deiner Geschichten, Molly, spielen auch in Israel und wir sprechen ja heute Abend über deine Kurzgeschichte, daher die Frage, wo und wann sind diese 8 unterschiedlichen Geschichten, und ich werde Ihnen gleich ein bisschen mehr über diese Geschichten erzählen, entstanden. Some of your stories take even place in Israel, but all in all, as we are talking tonight about your short stories, where and when did you come up with those stories who are combined in the book? Oh, it took forever. The book took me 10 years, so, and it was 10 years of, I mean, working obsessively and working, 6 days a week and thinking about them all the time, and probably every one of the stories took about 1.5 years for me to get right, and that was really just sort of only working on each one at a time. And it took such a long time, I think, because I just feel like every writer gets one chance to come out with their first book, so I wanted to feel like, okay, this is really a book that I will stand behind and feel good about even, 20 years later or something like that. So, we'll see if I do, but that was the goal. Okay, also 10 Jahre hat es tatsächlich gebraucht, bis dieses Buch fertig war. Und sie hat für jede dieser Geschichten, die umfassen so um die 30 Seiten jeweils, 1,5 Jahre lang gearbeitet, weil sie das Gefühl hatte, wenn das als mein erstes Buch rauskommt, dann muss das Hand und Fuß haben. Hat es auch. Da interessiert mich aber, war für dich von vornherein klar, dass du Kurzgeschichten schreiben würdest? Weil wir haben ja gerade schon gehört, und mir ging es in der Tat auch so, jede Geschichte könnte wirklich ein Roman sein. Ja? Man liest sich da so tief ein und hat das Gefühl, wow, diese Geschichte hat das Zeug zu einer langen Geschichte, aber dann ist es doch eine Kurzgeschichte, was auch wunderbar ist. So, did you plan from beginning on to write only in inverted commas, short stories? Because each of the story could be a novel as well. Oh, thank you for saying that. And that was something that I had talked about with someone else today. And I first just want to say how I'm so happy to be here. And also, this is genuinely the nicest bookstore I've ever been in and ever done an event. Like, genuinely, anywhere that I've ever... It's so thoughtfully, it's the people, and it's so thoughtfully put together, and the way that it's organized, just all of it. I just think it's just such a beautiful space, and I just am incredibly happy to be here, and it just feels really amazing. So anyway, that was not an answer to your question, but I just wanted to say that. And the question I was talking about that with someone today, I think that for me, it's imagining maybe one of the reasons that the stories take so long is that I'm trying to figure out an entire life of a person, and not just their life, but who their parents were and what their grandparents did, and all of their romantic stuff and their familial stuff and their work and everything. I'm trying to figure out their whole lives, and then once I've figured that out, then I have to think about what is the tensest part of their lives and create a narrative structure around that kind of place of conflict. And so that's why I thought of them almost all as mini novels and then tried to create a short story structure to that. Interessant, also für sie sind die Figuren allumfassend sozusagen. Die Stories, die spielen in den USA, in Israel, wie ich schon sagte, die spielen aber auch in ganz unterschiedlichen Epochen, zum Beispiel in der McCarthy-Ära, dann spielen sie in Osteuropa, in Belarus und der Ukraine, in der Tschechoslowakei, der Sowjetunion. Es sind oft Nachfahren von Eingewanderten, um die es in den Geschichten geht, aber es sind auch Generationsfragen, die aufgeworfen werden, Großeltern, die ihren Enkeln vom Überleben und Flüchten erzählen.
Eltern, die eingewandert sind und ein komplett anderes Leben gelebt haben als ihre Kinder, die selbstverständlich amerikanisch aufwachsen, Eltern, die in den USA ein Leben als Minderheit leben und möglicherweise auch als politische Minderheit dort existieren, wie die Kommunisten eben in der McCarthy-Ära. Also das sind so ungefähr die Themen. Ich habe auch probiert, das einzusammeln, was gar nicht so einfach ist bei 8 so intensiven Geschichten. Wer ist für die erste Variante? Wer möchte die Israel-Geschichte hören? Okay. Wer möchte McCarthy und Co. hören? I think it's the McCarthy story. Vielen Dank. Dann werden wir daraus jetzt einen Auszug. Wir konnten uns nicht einigen, aber ich gesagt, komm, dann fragen wir einfach das Publikum. Vielen Dank fürs Mitmachen. That sounds good. Actually, that's great. The other story I've been reading from a bit lately, so this will be nice to read from a newer one. And I also just want to say, now that I'm sitting up here, I just really want to thank, I have this amazing publisher that's brought me to Germany, and I see my editor and translator and publisher and publicist and many, and I just, it's really amazing, and it's the first place that I've traveled outside of the US for my book, and I just feel incredibly grateful, so thank you. And thanks to all of you for coming, and thank you for these questions, just the whole thing, the questions and the reading, and hosting me, and just all of it. It's just completely Also ich glaube, ihr gefällt es hier. I think you like it. I do love the reaction here. And as you said, I also just had a baby, so the fact that I'm out and about and, you know, not sitting home holding the baby all night is also very exciting, so this is a story called Duck and Cover, and because I don't speak German, I don't know how much you explained it. Okay, so it's I don't think you have to explain something. Yeah. I just mentioned the plot. Okay, so you know the plot, so I'll just read from it then. It's called Duck and Cover. And I should also say that this is the first story that I wrote for the book, so it's nice to read from it. This was the first one that I wrote, right at the beginning. 20 years ago. Yeah, a million years ago. Also als sie 5 war, fing sie an mit dieser Geschichte. Das war die allererste Geschichte für dieses Buch. 4. Okay, so I'll start. The day outside is hazy and gray. The fan on the counter blows dust. Jell-O spins slowly in a glass case. The radio, always a notch too loud for my taste, is turned up even higher for NewsHour. The Army McCarthy hearings ended this week, and the man who invented the zipper has dropped dead. Can't you see Table 6 flagging you down, Alan asks. You think people like cold coffee? Alan Mandelbaum, always behind me ever since we were kids, always watching. I pick up the coffee pot and move down the aisle of customers. The regulars are at the counter, talking about the Yankees' prospects as if they'd never left the Bronx for Los Angeles. Beside them are their wives, distracted, knitting, fat leather pocketbooks on their laps. And there's my father in a red vinyl booth near the back. His head is bent over his lunch, so all I can see are newspaper-stained fingers gripping a turkey melt, even though it's Tuesday afternoon and he's promised to go out and look for a job. Home is a pale green duplex dropped onto a patch of dry lawn. My father and the guys are inside, squeezed into our tiny living room and scooping up fistfuls of pistachios from a bowl on the table. You heard about Murray Hirsch? My father's voice is low, but the way he speaks makes every word sound absolute. They got him this morning, right in his own yard. Didn't even let his wife take the kids inside. The guys groan, setting empty beers on the table. My father eyes the bottles, my cue to bring in fresh ones from the icebox. If I stall a minute, he'll start to fidget and look around the room, so I'm in the kitchen before he can start. On our kitchen table is a seashell pink cloth dotted with daisies. My mother made it years ago, before she got sick. I was 5 when she died, and a few years later I had the brains to fold up the tablecloth and stick it in a closet. It makes no sense to stare at another person's things if they're never going to come back. But when I removed the cloth, it was somehow still there, and you could tell how old the table was without it, so I put it back on again. Judy, Lou Mandelbaum says now, leaning in the doorway. Hope all this business with Murray doesn't make you nervous. He winks. I've got a feeling Alan will look just like his father later in life. Eyes round as fish bowls, elbows and knuckles overshadowing the rest of him. Lou and my father met years ago, before Lou took over Medic's restaurant, even before we all moved out west. Both Jills were organizing cells at the textile plant where they worked. They were best friends by the time bail came through. My father and Lou love to moon over what a match Alan and I will make. In the same 10th grade class, from the same ilk, we've practically been engaged since birth. But you want to know what I see in a future with Alan?
I see decade after decade living under Menix yellow lights in a house dress, flowered or checked with rickrack along the hem, serving soup and saltines to old-timers still complaining about their backs and the heat and the lies of the press. We're parched in here, my father calls from the living room. I pull the bottles from the icebox and hand them to Lou. You hear that, I say? The king has spoken. That night, after the guys have gone home and the dinner dishes are washed and drying on the counter, the two men arrive. Their visits have become the most predictable thing in my life. Always outside on the concrete steps, wearing stiff brown suits. My father in the doorway, yelling that this is his house and they're invading his privacy. Don't they understand he has rights? He can cite them. Do they want to hear? Then the whack of the front door and my father joins them on the lawn. The low hum of the men's voices. My father is rising higher, but still not loud enough for me to make out actual words. I can see it all through the bathroom window from where I stand tiptoed on the edge of the tub. Moonlight shines on the lawn, giving my father a bluish satiny glow that makes him almost look heroic. My father joined the party during the Depression, just another unemployed factory worker looking, as he's told me a million times, for a model that actually worked. He's been deep inside it since I was so young I can't tell now what's a real memory and what I've invented by staring at photographs for too long, trying to fill in the parts the camera didn't catch. Here's what I do remember, real or imagined. Our apartment in the Bronx, always loud and always crowded. The other families from the building coming in and out so often I never knew who had a key. Snow-caked boots by our front door and our broken fireplace. Its mantle cluttered with portraits of black-bearded, stern-eyed ancestors my father never talked about. Summer weekends upstate at the bungalow colony, Alan whining about the sun and the bugs and the lumpy mattresses, too afraid of the dock spiders to ever swim out past his knees. I remember women from the party caring for my mother for years, coming in with baskets of clean laundry and empty cereal boxes for me to use as blocks. My father, no joke, patiently following party women's instructions, heating up a casserole in the oven, softly rapping on my mother's door with a jelly jar of water. My mother in bed the entire time I knew her, long slim fingers like she should have played piano, her light hair spinning out elegantly against the bleached sheets. The war ended when I was 6 and everyone I knew moved to California, replicating our East Coast shtetl in stucco duplexes painted optimistic pastels, fenced in by manzanita bushes and baby palms. Remember the Bronx, my father loves to say to anyone who will listen? Men shuffling from home to work and back to their dark, tiny apartments. So poor everyone used towels for curtains. And the winters, then he always laughs, crossing his suntan arms with satisfaction. I'll stop there. Thank you so much, Madame Papo. Ja, soweit. Das Pikante an der Geschichte ist, haben wir noch einen Auszug ausgewählt aus einer Geschichte über zwei Brüder in Israel, die in einem Moshav aufwachsen, also einem dorfähnlichen Gebilde, kein Kibbutz, ein Moshav, ein Dorf. Und ich sagte gerade, der eine von beiden, der Ältere, der ist kurz davor, seinen Armeedienst zu beenden. Und viel mehr, glaube ich, muss ich gar nicht vorwegnehmen. Wir werden jetzt einfach nochmal Florian lauschen. Lieber Florian, die zwei Brüder. 5 Stunden später kam Asaf aus dem OP, von Schmerzmitteln völlig betäubt. Die Besuchszeit war vorbei. Ich winkte der Rezeptionistin zu, während meine Mutter sich ein letztes Mal mit dem Arzt besprach. Und als wir zum Parkplatz zurückgingen, stellte ich verblüfft fest, dass es draußen noch hell war. Ich war erschöpft. Aber wir mussten dringend nach Hause. Meine Mutter und Jael kletterten auf die Passagierseite, ohne ein Wort zu verlieren, als würden sie die Blutspritze auf dem Boden und den Vinylsitzen gar nicht bemerken. Als ich auf die Hanassi bog, sperrten die Händler ihre Buden zu, karten Fässer von unverkauften Erdbeeren weg, packten Klapptische in ihre Lieferwagen. Unfassbar, dass ich diese Straße nur wenige Stunden zuvor entlang geheizt war. Ich kurbelte das Fenster hinunter, in der Hoffnung, die frische Luft würde mich wachrütteln. Aber es war draußen noch heißer als im Pickup. Kaum hatte ich die Autobahn angesteuert, zückten meine Mutter und Jael ihre Handys und setzten eine Telefonkette in Gang, um die Neuigkeit zu verbreiten. Sie mussten den Unterschenkel amputieren, verkündete meine Mutter, bevor sie überhaupt Hallo sagte. Bei Unfällen wie diesen ist das aber noch der glimpflichste Ausgang. Das hatte der Chirurg gesagt, wortwörtlich. Und so abgehakt, wie sie sprach, wurde mir klar, dass sie die Lage noch nicht ganz erfasst hatte. Das im Grunde auch für mich galt. Ich wäre fast in Ohnmacht gefallen, als ich Asaf nach der Operation sah, auf diesem schmalen Krankenhausbett,
das linke Bein bandagiert und zur Hälfte ab. Er war an lauter piepsende Monitore angeschlossen und an eine Schmerzpumpe, die er unaufhörlich drückte. Und alle paar Minuten schaute ein Fremder zur Tür herein und wollte uns zum Beten bringen. Unter normalen Umständen hätte mein Bruder keine Sekunde gezögert und den Kerl heimgeleuchtet, aber er war zu benebelt, um von ihm Notiz zu nehmen. Und trotzdem wusste ich, dass wir tatsächlich noch von Glück reden konnten. Das hatte ich den ganzen Tag zu hören bekommen. Hätte ich meinen Bruder nicht so schnell in die Notaufnahme gebracht, hätte er zu viel Blut verloren und wäre wahrscheinlich gestorben. Alle hatten das gesagt, der Arzt, die Krankenschwestern, der Chirurg, sogar die Rezeptionistin. Und jedes Mal hatte mich meine Mutter in die Arme genommen und mir gedankt. Immer wieder. Ein paar Tage später. In dieser Nacht riss mich jedes Geräusch aus dem Schlaf. Der Insektenchor vor meinem Fenster, die Schlappen meiner Mutter, die durch den Flur schlurften. So gern ich mir vorgemacht hätte, es wäre Asaf, der mir keine Ruhe ließ, war ich in Wahrheit wegen der letzten Tage so aufgedreht. Ich hatte in meinem ganzen Leben noch nie so viel Aufmerksamkeit bekommen. Und dann konnte ich nicht anders. Meine Gedanken rasten dorthin, wo sie immer hinstrebten. Ich steckte die Hand in meine Boxershorts und stellte mir Jael vor. Als ich fertig war, ging ich ins Bad und da stand sie, putzte sich die Zähne. Ihr langes Haar war offen vom Flechten gebellt, sie trug ein T-Shirt von Asaf und eine seiner Jogginghosen, knapp unterhalb der Hüfte umgeschlagen. Sie spuckte den Schaum ins Waschbecken. Bleib weg! Ich wandte mich zum Gehen und blieb. Sie hatte Schatten unter den Augen. Und selbst wenn es bloß Make-up-Reste waren, sah ich ihr die Erschöpfung an. Schläft er? Fragte ich und holte meine Zahnbürste aus dem Spiegelschrank, als wäre das unser allerabendliches Ritual. Er nimmt das ganze Bett in Beschlag. Ich will ihn aber nicht wegschieben, er wird sowieso nicht gehen. Er ist so zugedröhnt. Außerdem möchtest du lieber auf der Couch schlafen. Sie musterte ihr Gesicht im Spiegel. An ihrer Schönheit schien sie sich stets eher gestört zu haben, aber sie musste ihr bewusst sein. Es war doch allgemein bekannt, dass die Armee die attraktivsten Mädchen für den Schießplatz abstellte, um die Jungs zu Höchstleistungen zu animieren. Doch jetzt fiel mir auf, wie fleckig ihre Haut im gelben Licht aussah und wie verkniffen ihr Mund war. Gott, ich höre mich ja furchtbar an, sagte sie. Es ist nur, vorhin, da musste ich ihn bis zum Rand drücken, damit er an die Bettpfanne rankommt. Also nicht mal das kriegt er alleine hin. Sie stieß einen langen, tiefen Seufzer aus, mit dem ich nie gerechnet hätte. Und auf einmal hatte ich den Eindruck, dass etwas in ihr gerissen war und diese ganz andere Jael hervorgebracht hatte. Müde, ausgelaugt und matt. Ich hätte sie gerne in den Arm genommen, aber war mir nicht sicher, ob sie das wollte. Womöglich würde sie vor mir zurückweichen oder schlimmer noch stocksteif dastehen, bis ich sie wieder losließ. Und dann tat ich es doch einfach so. Sie roch frisch wie Seife, direkt aus der Packung. Ihre Wange schmiegte sich warm an meine Schulter und im Licht konnte ich den rosa Schimmer ihrer Kopfhaut sehen. In Asafs T-Shirt wirkte sie winzig. Ihr Haar fiel mir über die Arme und während ich sie festhielt, spürte ich, wie die Nacht weiter wurde. Nachtfalter schlugen gegen das Fenster, die Berieselungsanlage sprengte das Gras. Aber das alles schien weit weg und unwichtig. Das wahre Wesentliche spielte sich hier ab, in diesem blau-weiß gekachelten Badezimmer. Als würden wir eine andere, neue Stufe von Vertrautheit erreichen, die alles und nichts mit meinem Bruder zu tun hatte. Und je länger ich da stand, desto mehr wünschte ich mir, dass er ans Bett gefesselt bliebe, betäubt und unselbstständig, damit mein Leben endlich ins Lot kam. Dann ließ sie mich los. Danke, Orin, sagte sie und drückte mir den Arm. Sie nahm ihre Zahnbürste und öffnete die Tür, und obwohl ihre Geste sich eher schwesterlich angefühlt hatte, war das immerhin etwas. Jederzeit wieder, sagte ich und glitt leise durch den Flur, zurück ins Bett. Und Christian Dunker sagte so schön,